К 1 сентября 60% бюджетников, а также работников сферы услуг, ЖКХ и транспорта и других направлений должны полностью пройти курс вакцинации от коронавируса. Удастся ли выполнить план, в Роспотребнадзоре пока не комментируют, ссылаясь на то, что только на следующей неделе специалисты начнут запрашивать отчёты с работодателей. Впрочем, ряд сфер досрочно выполнили требования главного санитарного врача Хакасии. Прежде всего, это образование. Прививаться педагоги начали ещё до ухода на каникулы, и на сегодня 85% сотрудников школ и детских садов Хакасии прошли вакцинацию. В Хакасском государственном университете объявили о том, что 65% его сотрудников поставили прививки. Это позволяет вузу начать обучение в очном режиме. А вот что касается студентов, то наличие вакцины для них не обязательно, и при заселении в общежитие с учащихся не будут требовать сертификатов. Также о выполнении требований Роспотребнадзора докладывают ряд федеральных ведомств, так как это настоятельная рекомендация центрального руководства.